Aleluia, aleluia, aleluia. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Aleluia. 3 minute e tele itula e 3 nei vaega o le afiafi. E toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele ia maleifua maia ia i lenei foi aso fou mai le Alii. Lea ua tatou aulia mai foi lenei vaega o le aso. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Alii. Fai foi o le tatou toe tapa'i i luga o peau galugalu o le ea lenei vaega o le aso. Malo afua i lau maua ia i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia mafai ona tatou toe laulua silafa'i i lona alofa ma lona faamaoni e toe faatalofa atu ai le paia maualuga o si o tatou atunuu pele Samoa mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Faafeiloai atu, faafeiloai atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, aemaise foi le tapuaiga mau a Samoa mai lava i tamā ma tinā matutua, tupulaga o tama ma taine seia oo lava i nai o tatou alo ma fanau. Malo le soifua manuia. O le faamalo o le uli lau susuga i le faafeagaiga lenai, malo soifua manuia, vai foi sulu le tino. Ia o lo o maualuga le alofa tunoa o le Atua i lau susuga i le faafeagaiga. Malo le soifua manuia. Ia, lagi ma le susuga foi i le faafeagaiga po o le tama faatonu. Ia, ae lava sulu le tino o lo o maua pea le soifua ma le lagi ma ia susuga foi i faafeagaiga taulagi. Ia, talitonu foi o lo o e fiafia lava i lenei vaega o le aso. Ai faapea o lea ua lamalama faaiu foi galuega o lenei aso ma faaiu foi le tamaloa. Viia le Atua. Amen. Viia le Atua, e moni lava le saunoaga i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, a oo loa i le taimi o le malnai, ia pei ua uma foi le aso, a. Ia, e momoli atu le faamalo i si o tatou atunuu na useu tiute ma faiva o lenei foi aso. Ia, malo le tauatai, malo le faatoatoa i tiute ma faiva. Lea ua mapu mai foi i galuega o lenei aso. Nisi o le tatou atunuu lea ua agai atu i maota ma laoa, malo fai o le faiva, malo tautua atunuu, malo le tautua aiga, malo le tautua ekalesia. Ia viia le Alii, leai lava se mea e le uma a faalagolago ai le mana o le Atua, faiga fiafia, e leai lava se isi mea e fai mai upu o le pese lea sa tatou amata ai, a o le lafoai a o tatou avega ia Iesu, a. Amen. Ia faapena le lenei afiafi a. Ia le Amen. O le afiafi foi ua malosi mai foi le malulu latou. Ia le Atua. Amen. Ia le Alii. Ia, e le mafai lava ona faagaloina tatou uo ma paaga lau susuga faafeagaiga i lea taimi ma lea taimi o lo o maimoa ma faafofoga mai foi i so o se tafa, so o se itu o le kelope o lo o maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo po o le tatou fale televise. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama ia i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia ua matagofie ma manuia faiva o auauna a le Atua, aemaise o le aufaigaluega folafola o le Talalelei, ona o la outou tapuaiga mau, ia aemaise o la outou nofo tatalo, ia o lo o mafai ai ona faauuina le auaunaga i lea aso ma lea aso. Momoli atu foi le faafetai tele i auauna a le Atua i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, paia maualuga o le aufaigaluega, ia o lo o autovaa mai, aemaise nisi o lo o galulue mai i lea itulagi ma lea itulagi, ia aua le tatou auaunaga. O le faafetai i le Atua lau susuga i le faafeagaiga lenai. Amen. Tatou te le o faalogoina se tala faanoanoa i lea taimi ma lea taimi. O lenei vaitau o lo o tele le aiga o lo o feagai ma le loimata maligi. Ia ae faafetai i le Atua i le tatou misiona ma le tatou aiga o le Talalelei. Ia o lo o afe mai lava le olioli o le Alii ma le manuia mai le Atua i lea taeao ta te vaavaai aemaise foi o le silasila mai o si o tatou aiga. Ia o lo o manuia i tatou uma i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. ona o lona alofa tausi ia te i tatou. O le agaga faafetai lena nai ua tatou feiloai i manu ae le o mala, ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu, pei foi ia upu o le atunuu, ia i le gafetau soifua i le manuia mai le Alii. Viia le Atua. Ah. Amene. Moni lava le saunoaga i lau susuga i le faafeagaiga Taulagi. O lo o e i ai nisi aiga o lo o maua le fiafia, ia o nisi foi aiga o lo o afea foi le malaga o le maliu ma le oti. Amene. E lo o utuvā le malaga o le maliu ma le oti. Amene. O le finagalo paia o le Atua. Aleluia. Ia le Alii. A oo mai foi la le valaau a le Atua, tatou fiafia. Tatou fiafia e ola, ia fiafia foi e oti. Amene. Leaga la e talanoa ai le aposetolo o Paulo, o lou oti, o lou manuia lea, a o lou ola ua ia Keriso lea. Leaga o lalo nei o le lalolagi, ia ma lalo ifo o le lalolagi, lea tatou te feola ai. Tatou te feola a o lo o i ai le mea o lo o faamalumalu mai. O lo o i ai le malaga o le maliu ma le oti. E ui lava la i le tiga ma le matuitui o le tui o le oti, leaga ua ka oo foi i le tui o le oti. E le o se mea faigofie. Aleluia. O le motusia o le mafutaga. Aua e pei o le mea lea lau susuga i le faafeagaiga o lo o maimoa faafofoga mai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu aemaise foi le aiga o le faatuatua. Pei a oo mai le valaau paia o le Atua, e ala ona tagi le isi tagata. Amene. E lo o sisi ku, ona o le motusia o le mafutaga vavalalata ma le sa pele. E i ai lau talitonuga, pau lava lea o le mea, ina maua le loimata maligi, ona o le mafutaga, ona ua motusia le mafutaga ma le sa pele. Amene. Pei o tulaga ia, a oo mai la le valaau a le Atua, aleluia, mea foi lea e manaia le taimi nei, o lea tatou te ola ma tatou soifua. Afai foi o lea e te maimoa faafofoga mai, a o lo o feola nei o tatou matua, tausi i le taimi nei. Amene. Tausi i le taimi nei. Ua e logofia le tagata e leo tele lana tagi. Aleluia. O le tagata na e na te e le i alu a se tausiga, e moi lava e tausi. E pei e tausi pei e valavala foi na, pei e vava foi na. Ah, seasea ave se meaai. Ah, seasea te alu e ave se tupe, e kuka lelei se meaai. Aleluia. Pei e faapena le isi tagata pei e oo mai loa ua maliu le tuaa se tulou. Oka oka se leo tele o le tagi. Vai vaovao mai lalo tugamau. Pei e faapena le tulaga lea e i ai tatou i lenei taimi. Leaga lea ua e faamanatu mai, e le o utuvā le valaau paia a le Atua. Amene. Aleluia. A ia au foi la ia, o foi ia tāua. Amene. O lea ka, o lea ka ke i luga i le, i le mea o lo o faasoa atu ai le finagalo paia o le Atua. Aleluia. Tatou, ta te le iloa ta taimi. Moni lava. E le iloa e tāua ta taimi. E le iloa e tāua ta aso. Amene. Ua na o le Atua na te silafia mea uma. O ke loga ang faapea se mea e faailoa mai e le Atua le aso tatou te oti ai, ae ua leva ona tatou ua tapena uma mea uma. Ah, ae ese lava le finagalo o le Atua, ese ala o le tagata. Amene. O ke loga o se mea a faapea se mea e faailoa mai e le Atua ae. O le isi matua teuteu lava le olaga. Ia. A ua oo atu lava i le aso mulimuli. Ah, leaga leaga mea le olaga. Pei e pei o le mea foi na o le pagota foi na tofa Iesu. Ia pasi atu lau susuga i le faafeagaiga o lo o taimua i le ta polokalame. Sao le tala le isi toeaina foi lena. A oo mai le oki, oki. Oki. Aua le fefe oki. Aua le fiafia e ola, ae fefe oki. Fiafia e ola, fiafia e oki. A oo mai le valaau a le Atua, alu. A ia oo mai le valaau a le Atua, tapena. Tapena so se taimi leaga o le mea na e le iloa e tatou. Ia oo mai le valaau a le Atua, a na e fai au faiga. A na e fai au vae se i tulou le maimoa faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Amene. Aga o le isi la e faapea lea okay ia ae le iloa. Gaga tago atu lava le Atua e fai au faiga. Gaga tago atu lava o le Atua ia te oe, e ua e le Atua le mea na tai. Ka pea e le Atua le palaka. Tatou, e fai e fai a tatou faiga le lalolagi nei. Ma mea tatou te aga i ai. Gaga tago foi lava le toeaina e uma le palaka uma. O le mea, o le mea foi lea, a tatou maua le ola, fai faalelei le ola a le Atua. Leaga e tasi lava le ola. Fai mai le lauga o le si faafeagaiga lea ua tuumalo. Aleluia. E manuia foi lota loto pe a faalogologo ai i lauga o si auauna lea ua tuumalo, si aposetolo Vila Mamafa. Aua le poto e faafou pau o lau taavale ae le tulou. Ae tatou te vale e faafou tatou ola. Viia le Atua. Pei e faapena Samoa, pei e, pei e faaataata lafoga le i le i lenei afiafi i le tatou manaia. Ae tele ia se feau o lo o momoli mai ai i tua, lau susuga i le faafeagaiga faatonu. E taua, e le gata ia i latou o lo o maimoa faafofoga mai, faapena foi ia taua. E le, e le iloa e taua, e le taimi e valavala ai taua. Ah, o le mea taua la ia te au, ke le o popole i le taimi nei. Pe oo mai lava la le valaau a le Atua i le taimi nei. Amene. I'm ready. Amene. Ah, pau lava le mea lea ou te fia faalogo ai au ia. Ia. Le leo o lou matai. Amene. Faapea mai, le auauna lelei e ma le faamaoni. Amene. Ulufale mai ai le fiafia o lou Alii. Aleluia. Hello e, lea le i oo tatou i le upu a le Atua. Amene. A lea ua amata ona ua manuia lou loto. A, amuia le valaau mai lona, lona matai. A lo o faapea ona fai. Amene. Amuia oe, o lo o vala, ae faapea e valaau mai le Atua ia te oe, a o la e te galue, sole, ae, viia le Atua. Ia, pasi atu lau susuga i le faafeagaiga. Amen. Amene. E, e ui ua failangi le folauga foi o le tama aposetolo, pei foi ona e faasoa, a, e ui foi ina pei e taga malie foi ia lafoga ma le upu foi a le Atua. Ia ae o lo o talanoa sao mai lava i le olaga o lo o tatou ola ai. A. Amene. Aua le poto e faafou pao o le taavale ae le faafou le olaga. Ia, sao lelei le aposetolo. Faafou muamua le olaga faafou ai lea o pao o le taavale. A. Aua e pei o le, o le maua a gasi toeaina. Ia na o atu a taavale, ia la e siaki i luga lau pau o lau taavale. Alu pa ai faapena. E sao ma si toeaina o Fasioka. Ia lea ua tu le uimi le mea. Ia viia le Atua. Amene. Pei e faapena le i lenei afiafi le tatou manaia momoli atu. A tele se aoaoga taua o lo o momoli atu. Taumafai lava le polokalame ia e maua le ata. A le momoli atu ai ma le afioga faauuina a le Atua. E le o e faapena tagata e o e fai le faiva. Amene. E i ai lava vaega e e tatā ana i ai le i lenei afiafi aemaise foi le ua aga mai le malulu. Ia, viia le Atua pasi atu i lau susuga. Ia, viia le Alii. Te iloa o le a ta see i le ta faamalo i lenei vaega o le afiafi. Ia, amene. Lea ua palepaau mai foi le paia maualuga o le tatou atunuu, ia, i tupu ma tamalii o failauga, ia, aemaise foi o tamaitai ma saoao tausi, ia, ae tainane foi o le aufaigaluega totofi a le Atua lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga, momoli atu le faamalo lea ua tatou i ai i le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Malo le folau, malo fai o faiva, ia, lea ua agaga foi faiva o lenei aso. Faafetai i le Atua, ia ua maua foi se avanoa ma te talatalanoa ai ma avatu se faamanatu, avatu foi se faamalo mo si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, i feagai ai foi ma so o se faiva, o so o se tiute, ia, ma so o se galuega sa punonou ma galulue ai. ia aua le tausiga o aiga, nuu ma ekalesia faapea le atunuu. Malo le galulue. Amen. Ia faafeiloai atu la lenei vaega o le afiafi i le faletua la lelei, ia po o le masiofo o le teine tauaana, ia le masiofo po o le faletua ia Florence Nanai Vou, ia o le faletua o le susuga i le faafeagaiga ia Nanai. Ia faafetai matautia taga o le sumpa lea ua vaai atu ai Pastor. Pei o le a ave lau susuga i le faletua i le afiafi a nanei i le sumpa, a. Ia le alii, faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi i le uso a auauna a Faafouina Tanielu, ia. Amen. Tama o le Sevaepulu, ia, po o le susuga foi i le failauga. Faafetai le mafuta mai o lo o mafuta mai o Tara. Alofa atu mo lau susuga ma le aiga, faafetai. Ia faafeiloai atu foi le lalelei o Papakura, le tofine ia Valasi Junior, po o le faletua o le Susuga i le Alii Aoao, ia o lo o faafoeina mai le tatou tautua ma le auaunaga a le Pasefika. Amen. Amen. Extreme Flavor po o le tatou faleaiga lena i Papakura, ia o lo o tautua ai le paia o si o tatou atunuu e ala i le gaseseina o taumafataga, ia aua le fofoga taumafa o Samoa. Malo faafetai, fai o lea e te latalata ane i Papakura, ia oka se matautia, a, pe tau le toe asia le aso a taeao i o i le tatou Pasifika Flavour, a, susuga i le Alii Pule ia Ula ma le aufaigaluega foi. Ia faafetai le mafuta mai faletua. Ia faafetai foi le onosai i tiute ma galuega o lo o feagai ai. Ia see atu ta faatalofa i Brisbane o lo o mafuta mai le uso auauna po o le susuga i le alii faiaoga ia Vai Suisala ma le aiga. Faafetai le mafuta mai, te le iloa po o le a le uiga o le o le feau a le a le faiaoga mai ua vave oulua a. Ia le alii. Ia malo soifua manuia, alofa tele atu manuia foi le polokalame le aso a taeao. Ia manuia foi ou faiva le afiafi ananei le tatou taaloga lea le Origin a. Ia o laga o Brisbane o le tama o le, o le Queensland po le Reds. Amen. Pei lava la lea ua ua tau maitau atu le faa le saunoaga foi a le susuga i le faiaoga ia Ovai a. Ia pei lava ua vave ea a nanei a. Pei lava o nanei le taa ai fala le Maroons a. Alofa atu lau susuga i le faiaoga. Ia faafeiloai atu foi i le auauna a le Atua susuga i le faafeagaiga Matamua Papalii Anae Fraser. Ia malo le soifua manuia tagata o le Atua, faafetai foi le mafuta mai. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu, teine moli o le ava, ia, o le host foi o le tatou feau o le Satauro, Anatogia, ia, po o le fetalaiga foi ia Leala i Tagomoa. Malo le soifua. Ia, teine taua Ana. Ana, ah, Malo, amen. malo faafetai le mafuta mai. Alofa tele atu le tina ia Ropeta Pele Masina, all the way from Manurewa. Malo le soifua manuia tina. Ia, alofa tele atu, faafetai foi le mafuta mai, faamalo foi le galulue ia i faiva, aemaise o le fatuaiga tausi o lo o feagai ai. Ia le alii, pau ia nisi o le tatou aiga lea ua matau atu a nanai o lo o lau susuga i le feagaiga. Ia le alii. Mafuta mai luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia viia le Atua, a, faafetai le Alii. Maua foi se avanoa tatou te feiloai ai ma le tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, o lo o maualuga le alofa tunoa o le Atua i si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Momoli foi le faafetai ma le agaga faamalo ia i latou o lo o pale mai. Ah, ia le Atua. Ou te iloa foi o se taimi foi o le faamanatu foi mo i latou, pei ona masani ai ma tulaga lava o le saogalemu i luga o auala. Amen. Ia aemaise foi le toe foi atu i aiga. Aleluia. O le utuā lava le, ia, e tele lava ua, e fai o le valaau paia o le Atua. A o isi foi ua, ua pule le, i le ola o le Atua. Ah, Moni ia le Atua. O isi foi ua, ua tele na lavevea taavale ia, ia ma maimau ai le soifua ma le ola. Ia le Atua. Amene. Ia, o lea foi le faamanatu foi i le paia ma le mamalu i si o tatou atunuu, aemaise foi le aiga o le Faatuatua, ai le saogalemu ma le soifua maloloina lelei. O le mea ia e tau foi tatou o foi e vaai le vaai le fomai i le mea faapena. A fai mai le fomai e te alu atu e fai lau siaki, alu, alu e fai lau siaki. Ia le Atua, leaga le mea lena ina e alu atu, ua, ua i ai le faaletonu ia te oe. Amene. Amen. O tatou e aua ne i faia le mea lea tatou e manaomia le tatalo o le faamalologa o le Atua ia te oe ma lou aiga. Amene. A i ai lau galuega, e i ai lau pito laau e fai. Aleluia. E tatou e o lua le faatuatua ma galuega. Amene. E mate lo tatou faatuatua pe afai e leai ni galuega. Amene. O lau galuega la e fai, a uma ona fai le tatalo o le faamalologa le auauna a le Atua, ae alu laia e vaai le fomai. Leaga o le mea lea tatou na ai. Faatuatua ai malolo a. Amene. Aua ke fai e ke maʻi ai. Aleluia. Aleluia. E o faatasi lo tatou faatuatua ma galuega. E mate lo tatou faatuatua pe afai e leai se tatou galuega o lo o fai. Amene. Amene. Ia o lea la le faamanatu i lo tatou aiga, alu e vaai lau fomai, vaai lou soifua maloloina, ia ma le tele o le mau vai o lo o faailoa mai, ia, le Life, ia ma nisi mau vai. Tele ia pito, pito nuu o nei Niu Sila o lo o maua ai le vai lea o le Life pei ona faailoa atu foi muamua, o Etose, ia ma i o Tara, ia ma i foi o Tou, ia ma i foi Macquarie East, Cornwall Shopping Centre. Ia o lo o maua foi fualaau, so o se mai, so o se gasegase e aoga ai. Ae o le vai e sili lava aoga, o le upu a le Atua. Leaga e tele isi mai e le mafai ona maua i fualaau. Leaga e tasi lea mai li Reverend ua tele na maua ai ia tatou tagata, tagata o tatou. Amen. E fiu e ave i kaulasea ma nisi mea ua atili ai lou mai. Aleluia. Amen. Fai o mai faakaulasea, o mai faataulaitu, o mea ia inosia e le Atua. Amen. A o lea le toe faamanatu atu, vaai le Afioga a le Atua, tatou o e mulimulitai i le mea o lo o totonu o le Afioga a le Atua e limataitaiina ai o tatou tagata. Amene. Amene. Leaga tasi lea vaega taua ia tatou saili solo. Saili solo o lea vai, o lea vai, o lea vai. Amene. Leaga e i le isi ma'i matuai fiu lava fomai saili. E sue, sole. Ae e te le iloa na ia te oe. O le ma'i lea o le faamaualuga, le loto faamagalo. Amene. Tasi lena ma'i, e fiu fomai. Fiu fomai ka tui vailaau i lou tino se tulou. Ae e te le iloa, o na ia te oe a le tali o le ma'i lena. O le faamaualalo ifo o tatou loto. Leai lava se isi mea e sili atu, o le tatou loto faamagalo. Leaga o lou loto le faamagalo, e oso ai ma'i ia te oe. Ae o lea e totonu o le Afioga Paia a le Atua le iloa. Amene. I le fofo o le mea lea o le ma'i. La e talanoa ai le Tusi Paia, o le vailaau aoga, o le loto fiafia, fai ma vailaau vailaau aoga, a o le loto faanoanoa, e mamago ai ia le Atua. Pasi atu Reverend. Amen. Matagofie le tufa foi ma le faamanatu lau susuga i le faafeagaiga. E leai lava la se isi vai sili ona aoga mo i tatou, ia o le upu a le Atua, o le vaiola. E le gata e fanaina ai o tatou agaga, ia a o lo o fanaina ai foi o tatou tino e ala i le faamalosiau i le aso ma le aso. Faafeiloai atu ia Fano Lua Tipa, Hiti Lepi, faafetai le mafuta mai. Talofa se ua tali'i faaleagaga lena Reverend mai Ausetalia. Le afioga ia Fano Lua le Taimasa. O lona igoa matai lena. Amen. A o lona igoa taulealea lena o Tipa Tilepi. Ia, malo faafetai. Ia, ia le Tua. Susuga Tipa le mafuta mai. Faafetai foi i le faasoa mai, faamanuia tele le Atua. Le susuga o le faiaoga ia Ulale na foi to Ulale, tama o le laumua, faafeiloai atu, malo le soifua maua. Soifua manuia. Faafeiloai atu foi i susuga o le faafeagaiga ia Paulo Atonio Hunt, faafetai uso le mafuta mai. Faamalo foi le onosai o faiva folafola o le talalelei, ia a o auga ai foi i nā atunuu. Alofa tele atu mo oe le uso auauna, Pastor Atonio, Ia lelei. Faafetai tele lava. A, susuga o le feagaiga ia Tiafau Siaosi Gray, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua, aemaise foi le uso auauna ia J. Jimmy Brown Viliamu, ia malo le soifua manuia. Amen. Ia, e sao lelei ia faasoa foi lea ua aumai i luga o le tatou polokalame. Ma'i o le loto le faamagalo. Ia le Alii. O le talo e faia ma le faatuatua e malolo ai le ma'i. Amene. Ia, viia le Alii, sao lelei, moni faamaoni le tinā tatalo ia Ana Togia, o le host foi o le tatou feau o le Sa Tauro. O le mea lea o le loto le faamagalo o se ma'i e le au i ai le malosi o le fomai. E le au i ai le silafia o le isi tagata. Ia le Alii. Ia o i la e au i ai le aao fai vavega o le Atua. Haleluia. Ia a maua e tatou le loto faamagalo, ona maloloina lea o tatou agaga. Ia le Alii, faafetai tele le susuga ia Paulo Antonio Hunt, susuga i le faafeagaiga mo faamanuiaga, ia manuia foi faiva o totoe o lenei afiafi, lau susuga ma le aiga, alofa tele atu. Faafetai atu foi i le tinā ia Roberta Pele Masina, malo lava le onosai mai foi i le tatou aiga. Faatalofa atu i le tinā ia Nuuao Aiomata Sipaia, teine o le laumua, teine o le Hurricanes, a. Aleluia, viia le Alii. Malo faafetai. E i ai le manatu maualuga i si o tatou aiga aemaise foi o uo ma paaga, ia o le tatou faamalo lena i lenei afiafi, ia po o le faamanatu foi mo tatou e tūtūlaau faamanuiti atu i lea aso ma lea aso, ia tautuana lou saogalemu aemaise o lo tatou soifua maloloina. Ia, vaai le agai atu i luga o le ala, tautuana le saoasaoa, tautuana Tulafono i luga o le ala. Ia, maua foi le toafilemu, maua le onosai, aua le tulia le sao, ia, ae ono tutupu ai ni faalavelave ma ni faafitauli. Ae malo, malo lava le onosai i lenei vaega o le afiafi. E fai foi si fusi o le traffic i lenei taimi. Ia le alii. O le aso ananafi nai le agai atu foi i le Sky Tower po o le, le taulaga faatau o le tatou itumalo o Aukilagi nei. Fai lava si mamafa le traffic i le afiafi i le aso ananafi. Tauga lava le Masalo po o le itula 20 minute lea na ia e fai si mamao a ona la ua ua ma ua mamafa le traffic a. Ia le Ia, le mea lea fai o lea e te agai atu i luga o le ala i lenei vaega o le afiafi, faifai malu lou sa. Faasoa, ia, aemaise foi tuu le, le avanoa, ia, e maua ai e tatou le saogalemu. Aua tulia le sao. Ia, aua le tulia le sao. Moni ma faamaoni. Ia, faafetai atu a Tipa, manuia tele ia faiva foi o lenei afiafi. Ia, o le tatou faamalo lena i lenei vaega o le afiafi. Feagai ai foi o si o tatou atunuu mai lava i le taeao analeila, le amataina foi o le tatou auaunaga mai le tatou tutulima le afi, tatou feau o le Sa Tauro, malu taeao faaleagaga, ia, aemaise o lenei taimi lea ua agai atu le tatou manaia o le manava o galuega. Malo le folau, malo lava le lavapapale. Ia le Ia, lea ua iu ma le manuia foi i galuega, ia, aemaise foi nisi o le tatou atunuu lea ua agai atu i falefaigaluega i lenei vaega o le afiafi. Ia, i ai le agalelei o le Atua i le feagai ai foi ma galuega. Manuia tele outou faiva. Masalo o le a tatou see loa mo le tatou manai i lenei vaega o le afiafi, o le tatou faamalosi lena i luga o le tatou polokalame o tatou o ipu filifilia a le Atua ma le tatou tusi faitau maua mai le Ieremia e 18, ia, fuaiupu na e 6, ia, o le a taula i ai le tatou faamanatu o le manaia o le manava o galuega. Ia, e fai foi ma oso mo oe ma au ma i tatou uma i lenei afiafi, ia, i le fegasoloai ai o si o tatou atunuu. Ia, lea la ua aumai ma le tuualalo le susuga ia Tiafau, vaai mo limumu, aua ne i tu ai. Alu ai pea. Te malo. Ia, o le saogalemu le mea e pito sili ona taua. Ia, ae o le a see atu loa i le susuga i le faafeagaiga ia Nanai. Ia, e seu foi i falemua aua le tatou faamalosi i lenei afiafi po o le faamanatu ma le upu a le Atua. Ia, e taoso ai tatou i lenei vaega o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ia le Atua. Talitonu la tatou o loa le upu faauiga a le Atua i lenei afiafi. Maua ai foi se faasiligamalosi mo i tatou. Taula pea i le Atua lo tatou faamoemoe ola. Ia, o le tatou tusi faitau o lo o maua lea i le tusi o Perofeta Ieremia, mataupu 18, amata le faitau fuaiupu muamua seia fagata mai le 6, faamolemole. Ready, se i faitau mai. Amen. O le afioga na oo mai iā Ieremia mai iā Ieova, ua faapea mai, Ina tula ia ma alu ifo i le fale o le faaipu o mea, ona ou faailoa atu ai lea iā te oe i lea mea o au upu. Ona ou alu ifo ai lea i le fale o le faaipu o mea faauta foi, o fai e ia lana galuega i luga o le mea taavili. Ua leaga le ipu na ia faia i le omea i le lima o le faaipu omea, ona toe fai ai lea e ia o le tasi ipu e tusa ma le manatu o le faaipu omea ona fai. Ona oo mai lea o le afioga a Ieova ia te au ua faapea mai, Le aiga o Isaraelu e, ou te le mafaia ea ona fai ia te outou e pei o lenā faaipu omea? O lo o fetalai mai ai Ieova, Faauta, le aiga o Isaraelu e, e pei o le omea i le lima o le faaipu omea, e faapea foi outou i lou lima. Amene. Amen. Aleluia. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o upu o ana Afioga Paia. Ia tumau pea i le Atua lona lava viiga, nei ma aso uma lava se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Fia faasoa ia te oe i lenei afiafi e ala i le manaia o le manava o galuega. Aleluia. Fai mai le autu, o tatou o ipu filifilia a le Atua. Amene. Ia le Atua. O lo o faapea ona fetalai mai Ieova le Atua o Isaraelu i le tagata o le Atua iā Ieremia, fai mai le Atua, Ieremia, alu i le fale o le tagata fai ipu o mea, aleluia, ou te faailoa atu iā te oe, aleluia, le galuega o le tamaloa o lo o fai lana galuega i luga o le mea tāvilivili. Amene. O le ipu. Amene. Amene. O le galuega la lea e faailoa e le Atua i le perofeta a le Atua po o le tagata o le Atua o Ieremia, alu i le fale o le faiipu o mea, aleluia, seia ou faailoa iā te oe, aleluia, i le matautia o le Atua o Isaraelu, o lo o tapuai ai, aleluia, le tagata o le Atua. O le galuega la lea e fia faailoa, aleluia, e le Atua i le tagata o le Atua, i le aiga o Isaraelu, Amene. Aleluia, i le matautia o le Atua, aleluia, le laveaina i latou. Ae foliga mai le afiafi nei, o le talanoa le Atua i lana perofeta e faailoa e le aiga o le Atua. Amene. Aleluia. Aleluia. E pei o le omea i le lima o le faiipu omea e faapena outou ia te au. Amene. A o le auga atoa o le feau lea e talanoa i ai le Atua iā Ieremia. Aleluia. E le, e le faigata ia te au. Amen. Aleluia. A o le mea lea e faailoa e le Atua i le tagata o le Atua Ieremia, aleluia, o totonu o le Tusi Paia, amene, e i ai le igoa o le tamaloa lea. Amene. Aleluia. O le perofeta lea e faaigoa o le perofeta tagivale. Aleluia. I totonu o le Tusi Paia. Leaga e tu le perofeta lea i le va o le Atua, aleluia, ma le nuu o le Atua, pe a oo le taimi e oo mai ai le toasa o le Atua ma asiasi mai i lona nuu. A o le auga o le feau lea e momoli mai e le Atua i lana perofeta e faailoa i le nuu o Isaraelu, aleluia, o i latou, aleluia, o le ipu filifilia. Amene. Aleluia, e mafai ona ou faapea atu ia te oe, o oe o le ipu filifilia a le Atua. Aleluia. Aleluia, afai o fea se mea na e te alaala ma papaaao ai, o fea se tovine na te galue ai, o fea se fatafaitaulaga o lea te punou ai ma e galue ma e seva i lalo o le auauna a le Atua, ia iloa oe o le ipu filifilia a le Atua. Amene. Aleluia. Ua aumai lau ipu i lenei afiafi. E le o se taimi e toe faalelei ai lau ipu. Aleluia. Aleluia. Leaga e i ai le taimi, e i ai le taimi e tae ai lau ipu. Amene. Aleluia. Fai mai le autu, o tatou o ipu filifilia a le Atua. Tatou o auauna a le Atua, o tatou o le ipu filifilia a le Atua. Leoleo atu le lafu mamoe a le Atua. Ua filifilia, ua tofia e le Agaga Paia o le Atua. E fai foi ona talanoa atu ia te oe lenei afiafi, o oe o le ipu o le Atua. Aleluia. Ia e iloa o oe o le ipu o le Atua, le tama ma le teine, o oe o le ipu o le Atua, o oe o le atalii o le Atua, o oe o le afafine o le Atua. Amene. O le magaia ia o le mea le le faailoa i e le tagata o le Atua. Aleluia. Le Atua o Isaraelu ia Ieremia. Ieremia, alu i le fale o le faiipu o mea, se i ou faailoa atu ia te oe le uiga o upu. Amene. Aleluia. Aleluia. Vaai la oe le matautia le, le mea le fai mai ai le, ia, ia le Atua i, i lona nuu. I le fuaiupu lea e, e ono faamolemole, Pastor, se i faitau ifo. Amen. Le aiga o Isaraelu e, ou te le mafaia e ona fai ia te outou e pei o lena faiipu o mea. O lo o fetalai mai ai Ieova, faauta le aiga o Isaraelu e, e pei o le omea i le lima o le faiipu o mea, e faapea foi outou i lou lima. Vaevae. A i ai le taimi e leaga ai lou ipu. Amene. Aua e ke faaleleia le ipu, leaga e le o se mea na oe fai. Aleluia. O le Atua na te faaleleia le ipu na ia te oe. Leaga e i ai le taimi e tae ai le ipu na ia te oe. Aleluia. E i ai le taimi e faaletonu ai lau ipu. E i ai foi le taimi e faaletonu ai foi le ipu. Aleluia. E i ai le taimi e faaletonu ai lau ipu. Aleluia. A le manaia o le mea lea e fetalai ai le Atua. Aleluia. I lana perofeta. O lo o faapea mai, le aiga e o Isaraelu, ou te mafaia ea ona fai atu ia te outou e pei o lena faiipu ua mea. O lo o fetalai mai Ieova, faauta, o le, ai, le aiga o Isaraelu e, e pei o le omea i le lima o le faiipu o mea. Mai vaai. Mai vaai le matautia o le alofa o le Atua. Le aiga o le Atua. Afai e le te faalogologo mai i le afiafi nei, ia iloa oe o le ipu filifilia. E alu atu la Ieremia, Amene, o la e fai le galuega o le tamaloa i luga o le mea tavilivili. Mai luga o le mea tavilivili lea, amene, Amene. O la e fau ai le ipu. Aleluia. O la e fau ai le ipu. Aleluia. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, a oo na leaga le ipu i le lima o le, o le, o le faiipu o mea, aleluia, na toe tago laia o le tamaloa, toe fau e tusa ma le ipu muamua. Amene. Faapena uma oe i le Atua. Pei lava ona ou talanoa atu. Aleluia. A i ai le taimi e leaga ai lou ipu, a i ai le taimi e faaletonu ai lou ipu, alu i le Atua. Aleluia. Amen. Aua ke alu i se isi tagata. Leaga e alu atu i i, aleluia, ua sao le auala. Amen. Ae ke oo atu i o, ua magalua. E ke oo atu i o, ua magafa le auala. Amene. Mea na e manaia ai mo le tagata. Aleluia. Alu sao ale i le a? I le Atua. Alu sao i le Atua e faailoa atu i le Atua mea ia te oe. Ai pei o le pei o le tala a le Tusi Paia i le afiafi lenei. Fai mai Ieova ia Ieremia, alu i le fale o le faiipu o mea. Aleluia. O la e fai lana galuega i luga o le mea tavilivili. Aleluia. Ou te faailoa atu ia ia te oe le aiga o Isaraelu. Aleluia. Amen. I le matautia o le Atua, le te auauna i ai. Aleluia. A toe foi la i tua i le tusi muamua. Aleluia. Ieremia muamua fuaiupu e 5. Lo faapea mai. Aleluia. Ae le i faia oe. A logo foi la tatou le, le mea le fai mai le Atua. Ieremia, ae le i faia oe, na ou iloa oe. Amene. Aleluia. Na ou iloa oe, na ou faapaiaina oe, ae le i fanau mai oe. Ia iloa la oe. O fea le mea na te fealuai ai? Ia iloa oe o le ipu filifilia a le Atua. Ia iloa oe o le ipu filifilia a le Atua oe. O Saulo o le ipu filifilia a le Atua. Paulo. Paulo o ia o le ipu filifilia a le Atua i nuu ese. Aleluia. Ae a oe ma au? Taimi nei, o oe ma au o le ipu filifilia a le Atua. O tatou o vae ma lima o le feau o le Atua. Aleluia. Tatou o vae ma lima o le feau a le Atua. Tau atu le finagalo o le Atua. Faailoa atu le Iesu lea te auauna ai. Faailoa le Iesu lea te seva ai. Aleluia. Faailoa le matautia o le Atua lea te auauna ai. Aleluia. Aleluia. Ua oo le taimi tatou te faailoa ai le finagalo o le Atua. Amen. Aleluia. Ua oo le taimi tatou te o ai fafo. Aleluia. Pei foi la na i ai lenei misiona. Aleluia. Talai atu ai le finagalo o le Atua. Talai Iesu. Amene. Aua tala ia se lotu. Aleluia. Leaga na sau Iesu, talai le finagalo o lona Tama. Talai le malo o lona Tama. Ia e iloa le aso lenei, o oe ma au o le ipu filifilia a le Atua. Amene. Aleluia. A i ai le taimi e faaletonu ai lau ipu, aleluia, aua ne i alu i se tagata. Amene. Aleluia. Vaai le auauna a le Atua, mai te sevai. Alu i ai e talanoa le auauna a le Atua. Se i faailoa atu le auauna a le Atua le mea tatau na e faia. Amene. Aleluia. O lou e pelaka, leaga e alu i totonu o le Tusi Paia, tele o tagata, aleluia, la e totonu o le Tusi Paia, o luma o fofoga o le auauna a le Atua, la e taoto ai le manuia oe ma lou aiga. Amene. Lea ua faalautele atu le finagalo o le Atua i le afiafi lenei. Glory. Ia iloa oe o le ipu filifilia a le Atua. Leaga e i ai le taimi e manaia lau pese, aleluia, ma sisii au lima i le Atua i totonu o le falesa. Leaga e i ai le taimi e te alu i lau falefaigaluega ua e luko. Tulou. Amene. Aleluia. Te le fefe tau le upu a le Atua ia te oe. Afai o te alofa i lou agaga. Aleluia. Amene. Leaga o le mea lea na filifilia ai matou auauna a le Atua. Faailoa atu le finagalo alofa o le Atua ia te oe. Aleluia. Amene. Te le faamasino ia te oe, e le tusi lau lima ia te oe. Aleluia. A o lea le finagalo alofa o le Atua faailoa atu. Alei. Aleluia. Ia viia le Atua. Ia iloa oe ma au o le ipu filifilia. Amene. Taua ia lou iloa lelei ma e malamalama lelei i le finagalo o le Atua, ma e malamalama lelei i le ipu o le Atua lea ia te oe. O lo o talanoa ai le tusi a Eperu. Aleluia. I le tusi lea Eperu. Aleluia. Koe pena ka. Muamua le aposetolo Peteru mataupu e muamua fuaiupu e 5. Faamolemole lau pastor. Agaia tatou o le mau. Muamua le aposetolo Peteru. Fuaiupu muamua fuaiupu 15. Amen. Aleluia. Aleluia. Ae pei ona paia o ia na valaauina outou, ia faapea foi outou ona paia iā outou amio uma. Vaevaai, vaevaai. Ese le faamaoni o le Atua i lana upu. Ma e faamaoni a le Atua i lana upu. E mai a? Ia paia outou. Aua e paia le Atua na valaauina outou. E tatau ona paia le ipu a le Atua. Amene. Leaga e isi taimi e fai atu e le isi tagata ia te oe, se ua ova tele lau fia paia. Ah, a la e talanoa ai le Tusi a Faaaliga mai, paia pea oe. Afai e lelea, e lelea pea. Outou paia, paia pea oe. Glory, hallelujah. Aua ke popole. Afai e ke tausisi ai lou paia, le paia o le Atua, na ke paia ai. Paia ai pea. Ia oo mea le valaau a le Atua, paia ai pea. Amen. Aua ke popole fua i tala tagata. Paia oe. Afai o tala tagata ia oe, pa e fia paia tele. Ae fai lea i ai, e tau ona ou paia leaga e paia le Atua na valaauina au. Tau ona ou paia leaga e paia le na faia au. Amen. Aleluia. Leaga e paia le na faia oe. Aleluia. Tatou lava ia o le le fia paia. E tau ona tatou paia, aua e paia le Atua. O le isi tagata, aleluia, na uma le Aso Sa, uma le Aso Sa le paia. Amene. A sau le Aso Gofua, taua le Aso Toonai, le paia atu lava le taimi lena. Amene. Ana oo lava le Aso Sa, amata loa ona teuteu le fusiua faapea le faifeau, o matuai sao lava, matua paia le tama lea. Amene. Amene. A ese a mea o le atali o le Atua la e fai. Ese a mea o le afine o le Atua la e fai. Aleluia. Ona o le upu a le Atua. Pau lava le mea o le aufaigaluega o le tau o le upu a le Atua. Amene. Ma le faamasinoga. Aleluia. La i le Atua o le faamasinoga o tatou. Amen. E le tusi le maua lima. Aleluia. Po o ai ua sao, o ai ua amiotonu, o ai ua mamā. Amene. O le mea lena o le mea e pule ai le Atua. Aleluia. Ia paia le ipu. Aua e paia le Atua na valaauina i tatou. Amen. Aleluia. Faafetai se vaega le paia o le Atua ua aumaia le Atua ua tatou paia ai. Amene. Mea nga manaia i ke loa e. Mea nga a fai atu au mea. Aleluia. Leaga a laga fai atu au mea manuia. Leaga la ke paia. Aleluia. Mea nga inga, o le mea nga a mai le tagata. Amene. Ke au pai atu le mea lea. Mea nga a mai le tagata. Aleluia. Ia loa oe, e le tasi lava le tagata ke valaau ai. Amene. E le gata nga e valaau i le Atua, ae fai mai le Atua, valaau i lau auauna. Amene. Valaau i lau auauna. Na e fai mai le tusiga Iakobo, ua mai ea se outou aami toeaiina o le Ekalesia. Ai lea ua faalautele atu le Afioga a le Atua, le galue mai o le Agaga o le Atua, o oe o le ipu. A e ai la, a faapea la leaga lou ipu, leaga o le auauna a le Atua e tatalo luga ia te oe. E le taimi e faafou ai lou ipu. Amene. Tatalo le auauna a le Atua ia te oe, faafou le lua mafutaga, faafou le lua relationship ma le Atua. Amene. Leaga o le mea na mai ai le auauna a le Atua. Ua iloa foi lau alii le gaoa ma fai a Mose. Aleluia. Mai tatou o fai a Mose. Le a mea foi fai a Mose. Se i tatalo Mose i le Atua se i faamagalo le aualii na o. Faifai ia Mose. Faifai le tagata o le Atua. Ia paia lau ipu. Aua e paia le Atua na valaauina i tatou. Ia, pasi atu le susuga o le faafeagaiga ia Rev. Le a foi se vaega fia faasoa ai i lenei afiafi, faalautele atu ai le Afioga a le Atua i alo fesoasoani mai, le Agaga o le Alii. Amen. Mene, ia, ia le Atua lenei vaega o le afiafi, ia, lea e matau atu ua uma ma le ta taimi, ia, o le upu lena a le Atua mo oe Samoa le atunuu pele. Amen. E faamaoni le Atua, o le upu mo maua, o le upu mo tatou uma, taoso ai le tatou faigamalaga. Mai upu a Ieremia, E pei o le omea i le lima o le faiipu omea, e faapea foi outou i lou lima. Amene. Tau ona paia o tatou ipu, auā o le Atua na ia faia i tatou, o le Atua na valaauina i tatou, ina ia paia i tatou i ona luma. Le amio, paia le amio, le tautala, paia le tautala. Amene. Le vaai, paia le vaai. Amene. Aleluia. Oo mai puapuaga ma faigata i le le gata i le poia o tatou tino i maʻi ma faamaʻi, o ai na faia i tatou? O le Atua na faia i tatou i lona alofi lima. Amene. Ia le Alii. Ae pei o le omea i luga o le lima o le faiipu omea, e faapena outou i luga o lou lima. Amene. O le upu lena a le Atua, taoso ai tatou mo lenei afiafi. Momoli atu le faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga, Pastor Nanai, mo le upu folafola a le Atua. O le faamanatu, o tatou o ipu filifilia a le Atua. Amene. O le a le ituaiga ipu lena e i ai lou ipu, o le ipu ua uma ona faapaiaina mo le Atua. Na valaauina i tatou e le Atua, a o le i fanau mai i tatou i le manava o tatou tina. Ia, taualuga atu ai ma le tatou manaia o le manava o galuega, nisi o le tatou aiga lea ua le maua atu i le vaai i lenei vaega o le afiafi, faamanuia tele le Atua. Feagai ma galuega, nisi ua amata lia galuega lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le faamalolosi. O le tatou polokalame o lo o mulimuli mai o le tatou taulaga afiafi, tapenaina e Susuga o le Faafeagaiga ia Fiu Walesi, all the way from Samoa, Vaitele Fou, Ola Fou, Alofa Tunoa, ia, i Samoa, tautua mo oe lenei vaega o le afiafi. Tatou feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani, faaauauina, faamalosi, ia, feau eseese mai le upu a le Atua, ia, e tapenaina ai tatou. Momoli atu le faafetai tele i le tatou aiga mai moa faafofoga mai i so o se tafa ma so o se tu o lenei kelope. Faafetai, le a se sala, le a se upu ua le logo malie i lau faafofoga Samoa. Ia, faamalulu atu, e poto lava le tautai ae sese lana atu iama i o upu a le atunuu. Ia, o le upu a le Atua, ia, e tuuina atu lava le upu a le Atua, o le upu mo tatou uma. Ia, taoso ai le tatou faigamalaga. Ia, momoli atu ai ma alofaaga ma alofaaga molipo i le tatou aiga o le Talalelei i lea itu ma lea tafa o le kelope. Manuia tele lenei afiafi. Ia, se i maua ma le faifeau. Ia, aua le tausiga o le afiafi. Ia, e taualuga ai foi tiute ma faiva o lenei aso. Ia, e mai ate au nei, la outou auauna e tautua mo oe Samoa le atunuu pele. Faamanuia tele le Atua i faiva faaauau o lenei afiafi. O le a tatou faaiu tatalo. Moni lava oe le Atua faafetai, e le o oe se tagata matou te tala pelo ai le Atua, ua e faamanatuina lau upu mo i matou i lenei afiafi, o i matou o ipu filifilia mo oe ma lou finagalo. Faafetai le Alii ua matou talia ma le loto maualalo, matou talia ma le agaga faafetai i lau upu folafola le Alii e taoso ai le matou faigamalaga. Silisili le matou faafetai i le galuega lilo o oe Agaga Paia e suotosinaina o matou loto, faamaluluina o matou loto, auā le Atua ina ia paʻū ai le fatu o lau upu. Faafetai i lau auauna, tapenaina lenei faamalosi ma lenei faamanatu, auā le Atua le matou auaunaga ia te oe. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa mai lava i le Ao Mamalu o le Malo, le Kapeneta, le Taitai o le Malo, o Minisita ma Sui Minisita, o Faipule o le Palemene, ia o Taitai o Ekalesia, o Matagaluega, Taitai o nuu, Taitai o aiga. I ai le Atua o lou agalelei ia te i matou uma lenei vaega o le afiafi. Manuteleina tiute ma faiva o feagai ai lou atunuu. Maua se malologa lelei. Foi atu le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene ma amene. Amene. Ia, manuia tele lenei afiafi Samoa le atunuu pele, mai ia te au nei, la outou auauna e tautua mo oe Samoa, susuga i le faafeagaiga ia Nanai Feagaiga. Manuia tele lenei afiafi. Shalom. Shalom.